Palun, 8 minutit. Aitäh, lugupeetud aseesimees! Head kolleegid! Hea minister! Jaa, no ma võib-olla alustaks tegelikult lõpust. Mure on, et õpetajad streigivad. Mure on, et õpetajaid pole kusagilt võtta. Isegi kõrge palk või väga korralik palk ei motiveeri. Ja siis me just kui ei näegi neid päris põhjuseid. Just kui teeskleme, et me ei saa aru, millest see kriisi nagu sügavam või laiem taust on. 2022. aastal, kui oli siin samas saalis siis lasteaia seaduse muutmine, siis meie olime sellele vastu. Ja väga selgelt olime vastu, väga selgelt ütlesime välja, see seaduse eelnõu, mille vastu me olime, venestab Eesti lasteaedasid ja Eesti laste keelekeskkonda. No saime muidugi sõimata sellest, et me oleme ise venestajad ja putinistid. Põhikooli gümnaasiumi seaduse muutmine, mis oli 22. aasta kevadel kõigepealt siin, millega me ka vastu hääletasime ja väga selgelt argumenteerisime, et see eelnõu, mis meie ees oli, ei too meile mitte mingisugust üleminekut eestikeelsele haridusele, vaid jälle hurraa loosungite saatel venestab Eesti laste emakeelset koolikeskkonda. No jälle saime süüdistused sellest, et me tegeleme siin siis segregeerimisega ja venestamise ja mille kõigega, mis on muidugi kurioosne, et rahvuslik erakond, kes kaitseb Eesti laste õigust ja tegelikult loomuliku õigust käia lasteaias, käia koolis, saada õpetust emakeeles ja ei ole nõus muutma meie lapsi mingiteks integraatoriteks, ei ole nõus laskma meie lastel siis teha seda nii-öelda suurt tööd, et õpetada siis võõrkeelsetel lastele eesti keelt, et siis meie oleme need pahad inimesed. Aga ma väidan vastu pidi. Need, kes eesti lastelt võtavad emakeelse keelekeskkonna ära ja sunnivad neid mingit integratsioonitööd tegema alates väikedest 3-aastastest pätakatest ja lõpetades gümnaasiumi õpetajatega, need on pahad inimesed, need on venestajad. Ja meil tänane valitsus tegeleb selle venestamisega. Kõik need riskid, kõik need ohud olid ju ette näha. 22. aastal nii lasteaiaseadusega, PGS-seadusega, need me siin samast puldist rääkisime nendest ohtudest riskidest. Hoiatasime muidega sellest, et õpetajad põlevad läbi ja hakkavad koolidest põgenema. Ongi kätte jõudnud. Mida meile selle peale vastatakse? Ainult ajusurnud, sisutühjad, õõnsad loosungid tulevad. See ei ole jätkusuutlik, see streik näitab või see streigi ähvardus, mis meil on, näitab ju seda. Ei ole ainult küsimus selles, et palk on liiga väike. Kõikidel inimestel oleks soov saada juurde palka. Ma arvan, et me ei leia Eestist peaaegu ühtegi töövõtjat, kes ei oleks rõõmus, kui tal palka juurde ei pandaks. Aga õpetajad on läbi põlenud. Kõigepealt oli korona kamm, siis on nüüd Ukraina laste kamm, nüüd tuleb see nii-öelda eestikeelsele ülemineku hariduse kamm. No kes ei jõuab? Kes ei jõuab sellega tegeleda? Ja haridusministri loosung on, et aga meie õpetajad on nõus tegema seda pingutust ja nõus võtma seda lisakoormust. No ei ole ju. Eelmises arupärimises minister ise ka ütles, et õpetajad pole kuskilt võtta, kuskilt juurde ka ei tule. Nüüd peab ikkagi ka nende Ukraina teemade juurde minema. Mul on väga selgelt meeles 2022. aasta 25. veebruar, kui Kaja Kallas kutsus kõikide erakondade esimehed enda juurde sõjad nii-öelda teisel päeval ja siiras soovis, et sellises olukorras proovime võimalikult vähe sisepoliitilist kätsi ja üksteisele ärapanemist tegema. Täiesti nõus, väga mõistlik, nii peakski. Ja kohe tõstatasin küsimuse immigratsioonist ja sellest, et mis on meie plaan. No, ega vastus oli selline, et meil ei ole plaani, punkt üks, võtame kõik, kes tulevad, võtame nii nagu on ja siis vaatame edasi. Ma ütlesin, et see ei ole võimalik, et see toimub ju, see ei ole meie võimete kohane. Et need, kas, ma küsin, kas me räägime tuhandetest või räägime kümnetest tuhandetest, no täna me räägime juba üle 100 000. Ja see ilmselgelt ei meie haridussüsteem ei suuda sellega toime tulla, meie meditsiinisüsteem ei suuda sellega toime tulla, meie tööturg ei suuda sellega toime tulla. Et need probleemid olid ette nähtavad, aga ei, loobime loosungeid edasi, kuidas me oleme neid võtnud hoiule ja meil on kohustus nende eest. Ei ole mingit
sihukest asja nagu kohustus. Eesti poliitikutel on kohustus Eesti inimeste ees. Kõik poliitikud valitakse seisma nende eest, kes siin juba on, kelle riik see on. Mitte mingite teiste riikide inimeste eest. Mingit kohustust meil ei ole. Ja nüüd jutt sellest, et me ei saagi neile õpetada ukraina keeles. Ei vasta lihtsalt tõele. Ukraina ise pakkus variante ja teised riigid on neid kasutanud, neid variante, et õpetada ukrainlastele, siis paguluses olevatele ukrainlastele ukraina keeles. Meile tuli siia tuhandete kaupa Ukraina pedagooge. Oleks saanud teha Ukraina koole, kui oleks tahtnud. Oleks saanud teha ukrainakeelseid materjale, ukrainakeelseid interneti teel tehtavaid tunde. Kõik oleks saanud teha. Pakuti. Teised riigid, osad riigid võtsid vastu. Meil teatati, et see polegi võimalik. Sellist varianti ei olegi. Ja siis öeldakse meile, et ei, noh, kui me neid nüüd siin nii-öelda eestikeelses koolis eestikeelseks proovime teha, mis on muidugi täiesti võimatu, siis me tegelikult loomulikult me tahame, et nad lähevad Ukrainasse taga. No keda te üritate petta? Keda te üritate petta? Keegi ei taha, et nad tagasi läheks. Ei taha nemad tagasi minna, ei taha Eesti valitsus, et nad tagasi läheks, ei taha Eesti tööandjad, et nad tagasi läheks, keegi ei taha tagasi neid saata sinna. Ainsad, kes tagasi tahavad, on Ukraina, need, kes Ukrainasse maha jäid, et tuleks ometi tagasi oma rahvuskaaslastega. See jutt on ju lihtsalt noh, täiesti võlts jutt, kuidas muidugi me tahame, et nad tagasi lähevad. Lihtsalt põlistame neid igal võimalikul viisil siia nii palju kui vähegi saame. Sest noh, tegelikult ju Eesti põhiseaduse preambul, mis ütleb, et Eesti on rahvusriik, ma ei tea, 4/5 või 5/6 tänasest Eesti parlamendis esindatud parteidest on lihtsalt vastuvõetamatu anakronism. Nii et need olid kõik ettenähtavad mured. Need on kõik toimunud Eesti laste ja Eesti lastevanemate arvelt, need loosungite loopimised, need endale võetud suured kohustused maailm oma turjal ära kanda. Ja nüüd me maadleme, mul küll kahju ei ole tänasest peaministrist ega haridusministrist, et õpetajate streigiga silmitse on. Ise tegite. Ega teil lahendust ka ei ole kuskilt paistmas. Aitäh! Aitäh!